Ini saya akan unboxing surprise ini. Coba kita buka kira-kira. Baby Life. Ini Baby Life. Yang putih dulu. Bisa dibuka bajunya sama ini. Ada botolnya. Ini ada pampers sama yang lain-lainnya. Coba kita buka yuk. Ini wah, ada begini. Ini aja guys. Guys, nah ini babynya. Ini ada botol susu. Nanti dia pipis. Ayo kita ajak dia minum. Nih guys. Kuku dadah. Jangan lupa subscribe and comment. Like and comment.